សេចក្តីផ្ដើមរឿងជីវិតរបស់ខ្ញុំនិងមូលហេតុដែលជីវិតរបស់អ្នកក៏ជារឿងសំខាន់មួយដែរថ្ងៃទី3ខែធ្នូឆ្នាំ1999ជីវិតរបស់ខ្ញុំគឺមានដំណើរការល្អមែនទែនតាមពិតវាមិនត្រឹមតែល្អនោះទេគឺវាអស្ចារ្យតែម្ដងនៅអាយុ20ឆ្នាំខ្ញុំរៀនសាកលវិទ្យាល័យឆ្នាំទី1ប៉ុន្តែជីវិតរបស់ខ្ញុំបានជឿនលឿនទៅមុខ ហួសសកលវិទ្យាល័យឆ្ងាយណាស់គ្រាន់តែចំណាយពេល18ខែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំបានក្លាយជាអ្នកចាយចាយផលិតផលឈានមុខគេរបស់ក្រុមហ៊ុនមួយដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិសរុបតម្លៃ200លានដុល្លារមានន័យថាកាលនោះខ្ញុំនៅក្មេងសោះតែអាចរកលុយបានច្រើនយ៉ាងនេះទៅហើយខ្ញុំមានមិត្តស្រីស្រស់ស្អាតគួរឲ្យស្រឡាញ់មានគ្រួសារដែលតែងតែគាំទ្រនិងមិត្តភក្តិល្អៗដែលអាចពឹងពាក់បាន ខ្ញុំពិតជាមានសំណាងខ្លាំងណាស់អ្នកអាចនិយាយបានថាខ្ញុំកំពុងតែឈរនៅលើកំពូលនៃពិភពលោកប៉ុន្តែយប់មួយបានចូលមកដល់ជាយប់ដែលខ្ញុំមិនដឹងខ្លួនតទៅសោះថាភាពអស្ចារ្យរបស់ខ្ញុំដើរដល់ទីបញ្ចប់ម៉ោង 11:32 នាទីយប់កំពុងបើកបរល្បឿន70ម៉ាយក្នុងមួយម៉ោងលើផ្លូវហាយវ៉េ 99 យើងបានចាកចេញពីភោជនីយដ្ឋាននិងមិត្តភ័ក្ដិរបស់យើងមុនគេយើងធ្វើដំណើរតែពីអ្នកប៉ុណ្ណោះមិត្តស្រីរបស់ខ្ញុំដែលអស់កម្លាំងពីព្រឹត្តិការណ៍នាពេលល្ងាចមិញគឺកំពុងសំងំគេងនៅកៅអីខាងក្រោយឯខ្ញុំវិញមិត្តងងុយគេងសោះភ្នែកខ្ញុំភ្លឺច្បាស់ល្អកំពុងសម្លឹងទៅផ្លូវខាងមុខឯដៃទាំងពីរកាន់ចង្កូតឡានតែម្រាមដៃកំពុងបក់រវិចរវិច ទៅតាមចង្វាក់ភ្លេងរបស់ឆៃកូស្គីដែលខ្ញុំចាក់ស្ដាប់តែម្នាក់ឯងនៅតែស្ថិតក្នុងស្ថានភាពដែលខួរក្បាលមកមិនកិនដល់ព្រឹត្តិការណ៍ពីរសៀលខ្ញុំហាក់ដូចជាមិនងងុយទេបន្តិចនៅសោះឡើយកំពុងបោះពួយទៅលើផ្លូវហាយវ៉េក្នុងល្បឿន70ម៉ាយក្នុងមួយម៉ោងនៅក្នុងរថយន្តថ្មីសូឡាងរបស់ខ្ញុំម៉ាស Ford Mustang ពណ៌ស កិច្ចការពិចារចេញពីសិក្ខាសាលាដែលខ្ញុំបានផ្ដល់សន្ទរកថាមួយដ៏អស្ចារ្យបំផុតនៅក្នុងជីវិតគឺវាមានរយៈពេលទៅតែ២ម៉ោងប៉ុណ្ណោះវាជាសិក្ខាសាលាដ៏អស្ចារ្យណាស់ព្រោះខ្ញុំបានទទួលសម្រេចអបអរសាទរត្រហឹងអង្គងដំបងបង្អស់នៅក្នុងឆាកជីវិតធ្វើឲ្យខ្ញុំសប្បាយរីករាយឥតឧបមាតាមពិត បើមានអ្នកណាម្នាក់នៅក្បែរខ្ញុំពិតជាចង់ស្រែកខ្លាំងៗអស់ពីពោះដើម្បីប្រាប់គេថាខ្ញុំដឹងគុណខ្លាំងក្រៃលែងចំពោះព្រឹត្តិការណ៍ដ៏មហោស្ចារ្យនោះប៉ុន្តែមិត្តស្រីរបស់ខ្ញុំបានកេងលក់ទៅហើយដូច្នេះនាងមិនអាចស្ដាប់ខ្ញុំបានទេខ្ញុំគិតនៅក្នុងចិត្តថាចង់ទូរស័ព្ទប្រាប់ម៉ាស់និងប៉ារបស់ខ្ញុំតែវាយប់ជ្រៅណាស់ទៅហើយពួកគាត់ប្រហែលជាកំពុងកេងលងលក់ នៅលើក្រែបាត់ទៅហើយក៏មិនដឹងគួរឲ្យសោកស្ដាយណាស់ប៉ុន្តែខ្ញុំមិននឹកស្មានដល់សោះថាយប់នោះវាគឺជាឱកាសចុងក្រោយដែលខ្ញុំអាចនិយាយជាមួយប៉ាម៉ាក់របស់ខ្ញុំការពិតមួយដែលមិននឹកស្មានដល់មែនហើយខ្ញុំមិនចង់រំលឹកភ្លើងចង្កៀងមុខរបស់រថយន្តម៉ាក Chevrolet ធំមួយកំពុងបោះពួយតម្រង់មករកខ្ញុំទាំងកំរោលនោះសោះឡើយ ការបាត់បង់ស្មារតីតែមួយរំពេចឡានដឹកទំនិញធំសម្បើមកំពុងបើកបរប្រហែលជាល្បឿន80ម៉ាយក្នុងមួយម៉ោងបានបុកមុខរថយន្ត Ford Mustang ដតូចនិងទុនខ្សោយរបស់ខ្ញុំយ៉ាងពេញទំហឹងតែម្ដងក្នុងរយៈពេលតែប៉ុន្មានវិនាទីនោះបទភ្លេងរបស់ឆៃកូស្គីបានក្លាយជាបទចម្រៀងដើម្បីចាក់កំដរការរំរែងដល់កំណាចរបស់យើងសំដែងនៅមុខរថយន្តទាំងពីរ បានបុកនិងរមួយចូលគ្នាបញ្ចេញស្នូលកង់រំពងនៃសម្លេងបាក់បែកពងសវត្ថិភាពរបស់រថយន្ត Mustang របស់ខ្ញុំផ្ទុះឡើងមួយទំហឹងរហូតធ្វើឲ្យយើងទាំងពីរនាក់សន្លប់បាត់ស្មារតីខួរក្បាលខ្ញុំនៅកំពុងតែរវើរវីធ្វើដំណើរ70ម៉ាយក្នុងមួយម៉ោងនៅឡើយនោះទេវាថែមទាំងក្រឡកមកបុកនិងលលាក្បាលផ្នែកខាងមុខបណ្ដាឲ្យបំផ្លាញមួយភាគធំ នៃកោសិកាខួរក្បាលសំខាន់ៗជាច្រើនដែលជាកោសិកាមានមុខងារបង្កើតពយផ្នែកខាងមុខនៃខួរក្បាល
Đã xa từ tù rôn cài bác tầng kích đọc kháng khá. Trong cần tôi nơi rời dồn Mustang rồi bọc nhóm, bàn bà ứng, đôi trao kê rôn tùm lẹ, tàu can chùm hiền pháu kháng sát đàm đầy. Thưa ơi thuyền, đại nói chùm hiền kháng chẳng cốt bái tầm rõn tờ rột lãn, đáng gầm bông bác kháng cà rôi nhóm. Bề núng, lãn mát sơ tên sẽ đến, đại bác bó đôi khmê bà rô mần ếch, ai dốt đọc ra mùi chân em. Bàn bọc thuyền lãn rồi bọc nhóm, bênh tùm hần, không lỡ bướn, chất sập mai không mùi màu. Thuyền núng, trâu bàn bọc rộp bật châu khả nế, rồi hốt đọc chỗ, hãy kếp nay kháng chơi nấy khuôn bàn. Xùm đáy, rồi bọc đầm bồ lãn, cơ trâu bàn rộp bật châu khả rộng, mốt sẵn khọt các ba rộp bọc nhóm chọn. Hãy bàn đá ở rời giác các ba, châu chả rỡ, đọc chẳng lưu lý tay mà đòn. Mình trâm tay bình đẳng tế. Vì sơ tay kết bà đáy trời chết kháng chơi rộp bọc nhóm, chánh bị các ba tỏ hỏi. Chẳng nay rộng bông phân nấy kháng chơi, đói bằng sao tôi cổ bệnh này nếu tại ai anh. Đói bằng miền cho ấn, đầm bấy ca bìa, nâng có hâm trâu lại. Đói cho bệnh tiệt sao, có trâu bác, sao say bà sát, nếu cầm phuôn đáy, rồi bọc nhóm, có tựa tùa rôn cổ chi tùm ngôn. Hãy cho ấn coi anh đáy, có trâu bác. Bế đại cho ấn đàm đáy, bàn thư lê trên một rào, sẽ bái tùm lục sạch đống, bà nay khẳng cổ này đàm đáy. Trâu kia rồi bọc nhóm, mình ai cầm rác bàn lại. Hay nà mũi, mốc lan sạch tên rồi bọc mình bỏ mình đẹp nút, bàn chôl chóm, nâng thuyết đa lan rồi bọc nhóm tỏ hài. Đối chân ế, các nhóm mình ai lược luôn trên bí cái ảnh lan bàn tề. Chẳng tờ kia, bàn bác đó tập bấy cần lại ở nó. Tuy bầm phót, chẳng pháu rồi bọc nhóm, đáy chỉ chẳng thông bầm phót, nâng nông khuôn pra rồi bọc mình ủ dưỡng, bàn bác mũi cầm nát phìm phìm. Ai chôn mặt hàng tiến, bạn thuê trên một cái áo, chạy tầm lúc sẽ bài phở, hay liên trên một cái áo, to tới lúc khó áo, không ai vừa bọc nhóm. Chiếm bài sai nửa cổ tì gần lại, khuôn bàn khá nhóm tiền mũ, trâu bàn bầm phán sân tạc tì tì ở. Khu các bài rồi bọc nhóm, bàn tự tùa rôn cổ, nâng tự tùa rôn càng khôi khát đọt hôn thổ, nâng chia chân trái. Đôi mà nạ tụp tùa, tình nâng ca chưa chạm, riêng cây đọc hàng khá lá, khuôn bàn rồi bọc nhóm. Bạn bất đâm nà khá rồi bỏ huyền, xâm biệt chếm thật là chó. Hai giờ bầy vấy, bà rái chìa khám áo ngờ ngật, nộp bê đặc nhóm cháy bà đam sinh lọc, đói mặt đằng khá luôn. Tờ nế, ai giờ ruột bán tay mà đón, rứt bị đón. À vấy đâm hàn ca lăng bật tòa bì nốt, cứ sân tay mình cua chưa sọ lại. Chìa vấy, đáy mà nụ tụ tử, tay ta hà huyệt thả, à phố ta hát, rứt phép ở trà. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và có một đó cần lãnh cắt hẹn. Hãy tạm ra dạng mà xin cắt đáy. Nếu bình luận đã kịp thấy, bạn cắt lãn, hãy dốt luôn đã chốt cho tôi đòi chiếm rồi bọc nhóm, tránh bị cầm nấu bạc bài. Nếu bây đại bộ kê thư bàn xâm rãnh, nhóm hô chiếm tránh ở bị khuôn tòa hại. Bẻ đồn có chốt đâm nà cả. Đằng hợp, có chốt miễn sự cam mập hiệp đại. Bà cắt tạm bài với trả giá, miền này tháng, nhóm bán xa lạp rối tòa hại. Phliếm, cổ bát bàn đạc nhóm, nở lỡ ổ thăm phê kê chá, sẵn cổ bàn toàn, hãy nón thơ ca dàng mờn mát, nâng sợ sạc sẵn sàng, đàm bấy chui sẵn cổ chi vật nhóm, ở đấng khuôn làng bình. Bàm mũi nị tì cỏi mẫu, bụ kê bàn tờ tù chụp chạy, bè đôn nhóm, chát bà đám đầm nạ ca. Nhóm ai đọt đằng hởm, ta bầm bông ốc xì giản. Ở cùng kháng ná, đặc nhóm ai rô làng bình bán chì lực tì bì. Nhóm sinh lọc mà đơn khuôn, ở dạy phê bà mùi tháng ngày. Hãy phê phía nhạc khuôn lãng, có sắp tay tựa đùm năng phìm tháng. Nhóm. Bà hai chi mà nạc đá bán chi riêng rõ hồn. Bình thoa phê dạy phê bà mùi sạp bà đá, nơi ca bà rừng bà chi bà, ở chi sạc sạp bài. Nâng ca sạc đá nị tệ xam bà tì lãng vĩnh, nâng khốn bình tì bệnh, tam rời dạ, ca không riêng đá mà đòn tiền. Nhóm trâu bàn anh ở nhà, ở chá trên bí mình tìm bến, hãy đá ở thật nữ, cọng ca mơ thay tuẩm, bí ở bụng mà đài. Bồ cứ, trâu lắm, tao bị phục đối đàm quỳnh. Chỉ mũi nâng chẳng, đại bát bát châm nuốn đập mùi chẳng, có đôi chì ca khôi khát khô của bà, chí ở chân trái. Hãy xong xa, có sống bài tiện, tăng bí ca để xâm ra, nấu khốn mình tìm bến. Nhóm bàn đang cho bà thả, chỉ vật nhóm,
bàn prai khóc bì môn tàng sẵn thờ hài. Bần tái, chưa rưu mình chứa. Sẵn là phép nữ, gọi môn, bàn khá chưa rưỡng lò mùi xâm rạp chì bất rồi bọc nhộm. Bà tu bà chì ca tù tù sủa cả bất, nấy chì bất mấy rồi bọc nhộm. Cứ chì rưỡng đáy bì bà, nâng mà nghe sẵn sợ lại. Ai tu bà chìa, à vậy, đại khá nhóm ai thuộc bàn, cứ ơn cối chẳng lò thà. Ai đó vậy, bàn chì thật luôn đó thân ạ nì. Nâng hai đó vậy, bàn chì việc cắt lăng một lời khá nhộm. Khá nhóm chưa chạy thà, miễn đại khá nhóm tay mà nạ cốt. Để tớ tụi tôi khổ tự bình tí, nông ca thua ở chi vấn, tớ lắm, tớ sập hiệp đối đàm bình. Chùm nữa, ở các ông côi thôn tại thả, chi vấn, mình cố nạc khai chi bạp ní. Các nhóm ban tụi tôi qua ca bất tiền sổng. Các nhóm chốt chùm náy tham ập bớ, ông côi buông xuống xong ra thả nà. Ở chi vật rồi bọc nhóm, cố tìm mình là cái nạc bạp nà mũi. Rứ, đàm bạp bạp nà, cũng ở rừng ạc rõ, các mà lời các nhóm to tụi tiền. Tôi một vĩnh, các nhóm mang bắt đầu một rồi phía rồi. Tôi lỡ ca khách khẩm bà bà, à vầy à vầy, để các nhóm nợ sầu. Ôi lo bầm phốn, tam để ai thuốc tự bàn. Đời xa tại các nhóm mình ai phát bà đồ ở tây tất cả. Để bán cân loàn hô tàu hài nữ. Được chứ nế, các nhóm bắt đầu tôi lỡ ca thuốc đầm nào chú bước tâm múc trên này. Các nhóm mang lên bóng chì vật rồi bọc các nhóm. Đầm mấy bà bà sạc ra nập bốn, ôi ốc bì la tập hiểm. Nâng ôi bình bò rồi bồ. Đầm bấy xâm rạch ở đây sợ bệnh nộp nông chì vật. Bố ta tôi đã thuở bạp ní. Được chứ nè. Tớp khi nhóm ai rồ khởi nợ vị thị xác. Đầm bấy chui bắt đầu ẩm nãng. Đòi nét đợt tí. Ở thuở đôi kinh nền nền. Hai chữ là tập hở. Này cá chờ rỡ. Giống phơ bằng hai cá đơn cổn. Tránh bị đuông chật. Chúng bố hợp vây thường ớ đá khi nhóm miền. Cả đôi chía. Cá tự tù dột đó chật xa mọt xó. Nâng ít lạc hành. Nào vậy tặng ớ, đại khá nhóm bùng miền. Nâng ca tự tùy dột tùm nụ khổ trơ tặng sống. Nâng ca bằng ca rõi bán. Nâng đặc khuôn ảnh. Nào vậy vậy, đại khá nhóm rạch nà. Tì bầm phón. Cụ thân ạ chả ra cho đọc ca xa hào nụ. Bán khá chì rừng môi lọ bầm phón. Đại bán ca bầu lơ chì bớt rồi bọc khá nhóm. Đại bán bà canh chùm nửa thà. À vậy vậy, đại ca lan cư sót tà miền hát phò rồi bọc huyền. Tì bầm phón. Các nhóm bàm bà bà tư ca cổ thân ạ chả ra chó. Một thuốc chìa cầm năng cho là có. Đầm bấy cao làng bình. Rồi có loại phép chốt cháy. Chỉ tí bông phót nộp khá nông chì vật. Bốn tái. Tụ bây chìa dàng nà có đói. Có phép chốt cháy ní. Có phải phong đại thả. Dưỡng trâu tầm miễn tầm nộp khó trâu. Bênh tì. Nông ca chìa rơ dỗ. Hãy phò nà mũi. Đại bà đó làm này khá lăng bông phót. Nông bất bà gọt mùi. Đầm bấy dưỡng. À dốt vi mật thôi chỉ mù là hãy nông ca bà chồn một nâng bà tất cả nâng cả lạ tài sản điên nế nâng có nông chỉ vật dường. Bồ cứ xâm nụ thả hai tờ vầy đại dương trớ thơ vi. Nếu chân nằm bì bốn cứ chỉ chân nằm đá chỉ vật thamay rồi bọc nhóm chắc bà đam bì kre nông bình tì bền luôn bà rán bạc bái bần tay mình chọc chảnh đại khó tàng sông bì chỉ vật ca bì mồn. Tôi bây chỉ lên mình làn đôi môn cả đói. Xong bấy, đại ca chọn trăm rồi dạp bê khá lấy, bán chọc xào. Khuôn bán, bán bán chơi rộng bó tỏ đói, biết đó xá. Nâng ổng khôi tại khổng bó tế, chứ mối nâng ca sọc dài, nâng ca nật khuôn ảnh. Tì bông phót, nhóm bán xâm rạch chật. Trở lắp tự thuê ca chi nà lộ vĩnh, nâng cổng hôn khát cổ. Viết cứ dịch cho nam lò bông phót, khổng ngài chếp ca nghề. Đời khá nhóm, chốt chậm nạt thân ạ, lấy bà mùi. Nó không cổng hồn nụ. Nó không chậm nóng nè đầm nàng lúa. Chiến bà mùi mờ nè. Chốt chạy nụ. Cát lãng. Nó không khả nạp bê đẹp luôn bà ra bọc nhóm. Cầm bông ta sẽ thật nổ lỡ cầm nấu bạc bái. Tiền khang riêng cãi. Lâu chết. À rõm. Nâng hai rai bật thốt nổ lại. Nói cho nàm bì bọn mùi. Đời bán riêng mê riêng chỉ vật đầm hên đầm lại. Trên bì bà bà sắp tỏa luôn. Viết đo bởi hỏi. Đầm mấy bài khai phép ác ở sau rồi bọc nhóm. Tôi chỉ cá bùng phố cầm nịch. Nâng cá bắt đầu làm nạc đó nè đợt tầy. Đôi chân ấy, chân nằm nú. Các nhóm ban cha bà đàm lăng này dậy. Nâng trai trai rừng rào rồi bọc nhóm. Tôi tam vì chìa lại. Nâng sẽ khỏi chìa lại nè nè. Bỏ tài cam bì xa. Nâng nịt xa tiền nú. Cứ bố bên tờ đòi phép với chìa miễn. Giang lơ lụng. Hãy các nhóm. Có chắc bà đàm bê xa gạ cám mùi tiếng. Cứ sắp xài.
ở tập bờ với chim miên từ căn dụ bờ chồn. Chăn em pìpòn pì, mất lo rồi bật nhom chmu, chọn bờ cố, bán lược từ chật áo nhom sạch sẽ sẹp hử, ẩm pì cột thân rồi bật nhom, đầm bẫy, tốt chỉ căn chim rồi từ chật đòn nét đầu tay. Đôi chân em nhom chạp đam nipon, bé nhom chạp đam căn bên sạch sẽ phím, nhom có chốc phím tai mà đòn, nhom mình men chỉ nè nipon té. Các sở xây át bọt khởi, các nơi riêng vị trí lấy, cứ vì bạn thuộc những bị bạn nát tỏ hại, cùng thả lá xếp hợp mùi các bạn nốt. Bạn thuộc bị bằng bài mà đón hai mà đón tiến. Đại lực ná, có đối chơi lực ná đại. Cứ khi nhóm, bạn trâm tay ổng côi xâm lần mở, ở trong computer, nó không ngờ rõ một màu. Vì mở tới, hát đối chơi các sở xây xếp hợp, cứ chơi các đáy màn ác tự rụt lại. Tôi chơi dần ná, khi nhóm bán khoai chơi cầm bố nẻ luộm nẻ, trong trường nóm trường khẳng đọc nẻ, bật chạm cầm hôn khát cổ, trong đời dạp bể, bí cho nam chốt chọp khả nẻ. Cho nam bị bọn bốn, đầm bấy xa là bọn xe mặt tập hiệp kháng cực cổ, khi nhóm bán tự tôi dốt tôi nửa tí, thua chia bật thêm phần này luộm, nếu xa khá môi rồi bật cầm hôn khát cổ, bật chạm tì cổng, Sacramento. Cầm rồi bọt dưỡng, bán chốt cho nàng thân lệnh mũi, bật chạm xa khá nụ. Nâng bán bóng bay cầm nọt ra bà chạm chạm, đáy bà vật, cầm hôn, bùng thuốc miền lại. Khi nông rà đơ xa lực chờ chú, xa mà tập hiếp lụa rà bọc nhóm, có bán trên đó cầm rớt cầm bùl. Nâng trâu bán, bánh chô thức nông bánh chí chi nè lụa, miên kết tình niệm của bộ bóng phót rà bọc cầm hôn. Đói miên là rộm thả, khi nhóm bán xa mà rà dọa với cực giả, đã khi nhóm chọn bán ở cầm hôn khách cổ, được chân ấy. Vìa cứ chỉ đào bể, để khi nhóm trâu trả chảnh, đầm mấy đá tập càng cái đấy sợ bệnh, khả năng chỉ vất vệnh đoàn. Cứ ca trong khả chìa bị khẩm ấn, à chếp khang bị sai lớp tất chất mờ nụ. Khi nhóm thang đàn trong sợ xe xe phở lặng vĩnh, bụt vía, bán nâng cầm bóng tài vợ cho vợ lãng, nợ khả năng khua các bác ra bọc khả nhóm. Khả năng rời dạ bể, bí bây cho nắm trong khỏi nụ. Khỏi mốt, khả nhóm cà chuộm, ơ sợ lạ. Dưới mang khai chỉ cứu phá ra dĩa, đáy màn ai bầm bài bàn. Hãy khá nhóm, miễn là rằm thà, nên cứ chỉ mà nụ tèm nè có tờ bọc khá nhóm. Nói khá cùng phía, chân em bị bọn phàm. Còn bốn ông côi nấu cân lại, xâm rạp tốt xin lạc chốn. Nó có nông chất kết thà, viết cứ chỉ xanh là sắp ra chốn trong cây bằng ớt, rồi bọc khá nhóm, xâm rạp cùng hôn khát cầu. Bọn tay bê nụ, vì ba chỉ thơ ở khá nhóm, chắc phàm đang khá luôn. Lời phép chưa chạp thả. Còn lòng bố, khá nhóm mà đã thuốc bằng bệnh sẽ cả đàn tập bố rồi bọc khá nhóm. Ôi bán bệnh lĩnh mà đòn nả lại. Và còn nè, khá nhóm bớt chơi chọn bán pin rồng bọn, mũi chùm nuồn. Hãy bán bằng bài cầm nọt ra khắc lạc rồi bọc cầm hồn. Bần tay bê xâm lần mở, bí cả ấy rồi bọc khá nhóm. Tập can trà rồi bọc sát nền sản, đại mến cầm bố nẻ lụ pin nè. Cầm bông bà mô dục pin rồng bọn và chạm ch đại cơm hôn khát khổ và đòi chùn. Bên nút, tớp khá nhóm đăng khôn thả, còn lòng mốt, khá nhóm mình đã thoát thuơ ca và đại nhà chết mũi, đại bênh tâm hận mà đón nào lại, tăng bị chạp và đàm chốt thuơ ca một lệ. Xông bay tay một chân em bình, có chân có khá nhóm, mình thoát thuơ đại. Khá nhóm nâng mạnh ai rùa, đại khôn anh bàn tế, và sân bạc khá nhóm, chạy chanh bị cơm hôn, mình bếch ra sạc đàn bố rồi bọc khá nhóm, trao ban bằng bình, ở bán cực cơn. Khi nhóm trâu phá đoàn ôi khuôn ấy, nó bế mùi chân nằm tiền, đầm bấy thơ ca nào tìm nụ. Bọn ta xâm ra mùi chân nằm nụ, khi nhóm trâu ta thơ ca, ôi ốc bí xâm ra tập hiểm, chí ạ tế bà rà mà. Trong chân nằm bí bọn bàm, tôi bây chỉ viết chất đọc bế đại chân nằm tờ hải. Nó bế đã khi nhóm xâm ra chân, trâu chạp phá đám mà đoàn tiền. Còn khi nhóm, bán cầm nọt cô đào thà, trâu ta lũ, ôi xâm ra tờ nâng bí đó. Nếu là trả luộc khăn ông chân em đã khá nhóm bàn luộc đách bằng phòn. Khá nhóm miền ca phải khá khăn nè. Bọn tay bàn bà đại nhà chợt rút chết sát tỏ hời. Khá nông bê chì mùi khá nông phòng đáy. Khá nhóm bàn xâm ra chợt trong cơ hội bằng ọt thả. Khá nhóm miền cà tạp bà kết. Khá nông ca sợ xe xếp hâu ở chóm. Hãy thêm tiền chai chai. Rướng ra rồi bọc khá nhóm. Chì mùi bị phục lộ. Khá nhóm thua ca bay rơi hô sập rạm thằng ngày. Đợi khá miết thằng ngày nào mùi cứ thơ ca, lờ ca sợ xế nụ phòng, nâng ca lụa, nó không cầm hồn phòng.
chỉ mối năng vì này cầm đặt của bộ phận mối đại khí nhóm mình thưa to tại sao không được giải phép mà phải làm cho năm cần lòng một khi nhóm tàu ban chậm rủi đói chậm nòn ở hiện thưa ở vậy đại khí nhóm mình thoa thưa bị mụn một bầu cử hiện đáp song bền tránh bị ẩn đổ lấy nhà cha là bỏ phép on thoi tạo giá đại bộ bên tờ đó sẽ cái đấy chơi chạm nâng phép on sân khẩm đại khí nhóm bàn trăm tay chỉ vật bọc khí nhóm sáng tại bên môi chỉ vết tổ hại hãy trao đá tầm rõ tục cán ảnh chát mùi tiếng đại bố bên tờ đói phép ở trà nếu đầm này chẳng làm nụ nhóm ban trên đó cổ đá tầm phi khẳng lợi cứ ban bằng chọc xịp hơi tìm mùi rồi bọc nhóm nâng ban thua ở cả lũ mình cái càng lặng lớp chùm nôn thuế đoan ở nọ được chẳng nế biết mùi khuyên ní cứ bất chìa trầm trớ bất bật gọt mẹn à với cả đói cứ ai tổ rùi nộp bền nát để nếp đá nhà chất bất bật gọn đầm bấy thơ viên. Nhi tiết khá rợ đỡ cho nam bí bóng bà mùi dịp hợp đầm bông rồi bọc nhóm miễn châm nón chân thà Taking life head on, how to love the life you have what you create the life of your dream. Bán chọp cho nà thác lệch bàm bí nửa lớp bên chí dịp hợp lụa đại bầm phón rồi bọc rộng hôn Amazon. Bình tọa mô miễn rương mình được xe màn đó bán cát là trang văn bọc bông xịp hơi rồi bọc nhóm bán dục lôi chẳng ở đại quán trâu bông ở nhóm đồng bấy tựa tụ bán sách bọc bông nâng trai trai bán rút phía khuôn trên bí bật tệ hay bắt đầm năng sôn chẳng rồi hốt một đón sập ngày ở bông mà đây rồi bọc nhóm khăn xâm bạc lặng ná rồi hốt đọc cá chung người khô chẳng chùm này nhóm cứ mình ấy tệ miễn rương mũi để nhóm bán riêng bị cổ thân trả ra cho rồi bọc nhóm cứ vía không biết bởi dõi thì trong cái một mấy kết rừng mấy nào ra mặt đó chẳng bố tư tập hiếp nào mùi nấy chỉ vấn đại dưỡng mình ai cực cổng rước pha và đồ bàn được chứ nế khi nhóm khuyến ca khô chất ở vầy nụ tì khi nhóm cơ bản riêng phòng đại thà các bắt đầu đỏ rõm lưu mê riêng đại dưỡng ai cho riêng bản bí bánh hạt đại dưỡng cũng bốn bà chồm có đôi chìa các bắt đầu tư lưu rộng biệp đại dưỡng bà viễn đầm mấy bằng tham côn đầm lấy đó chỉ bật nẹ đầu tầy bên nút dưỡng bật gót chỉ hai cài bài phiếp áo cơ sở nà mũi đó chỉ côn xâm bản bất bật gót mạnh khẳng được chứ nế cái nhóm có thú bạp nì nói cho nam bì bòm bà mũi đợi khám mến chân mẹ đấng ở vầy tòa tại sao cứ tớ tè xóa xôn bà bếp thiệp tờ năng chân mẹ đấng để nét chân nên bất bật gót miền chỉ chạy đón cái nhóm bán khai chỉ cừu bồng vật phải chụp chạy lưới chỉ vấn nâng à chi vừa cảm nộp bế đại nẹp bật xa cho bỏ phải hài và thông mình á à dù sở bà xa sập chân nằm phái bán xuống khi nhóm thả tại khi nhóm ai chui bằng vật quát bán đá rửa tế khi nhóm có dô bồ bề chóm khi nhóm bán phái chia sở lãnh chỗ chất vía mình tên à tế thị chôn tầm bôn rồi bọc khi nhóm nú bán khớn gọi tập hợp cả lãng chết đầy nực nông chi vấn nâng chùm nuôn rồi bọc quát hãy tăng bị bền nụ mỏ các nhóm cơ chọn chui nhà đợt tay đá tam rồi giặc cá thôi chỉ cứ bồng bật mình nhé rồi bóp bùa kề tiếp ta dùng một phay bền mùi chân nấm hàng chay nhật bọc nhóm tạm bây từ tôi chụp chạy các nón niêm chia chụp cứ bồng bật và hai chỉ sẽ đối đáng khẳng nè phần ta chụp ní cứ vía sắp từ tam cố bồng non chỉ vấn bất bật có từ bọc nhóm được chưa nhé tôi chỉ rằng là các nhóm trâu tại thôi vía đài chụp núi chỉ cứu bằng vật mình nhé, bán cha bà đàn. Hai cái nhóm, chết tay bằng rịch bia rồi hốn, đợt ai bằng đọc bằng đá giả cẩn, nẹ lúa, nâng à chi và cờ rốt rồi nẹ. Bình tích rồi mô, cái nhóm bán tựa tùa prác bì kè láng thơ sân ra gà thà lớp đầm bồn bằng ớ, rồi bọc nhóm. Cứ bề nú, tựa bán chua đời club, Boys and Girls Club, America. Ở thơ chi vui khẩn, xâm khẩn mà nhé, nếu ai sẵn sàng chiếc bà chạm chân em ra bọc bù kì. Tôi bây giờ khi nhóm thơ bán đình dạy chỉ nhận nhó nói cho bộ mốc tôi sẽ kì chôn thông thông chỉ chẳng để sắp sang tay trên nẻ lụa từng nét cực rõ xâm khăn nâng là bầy chắp tăng bị chân em một bọn bồn rồi cao sắp bầm bầy để cả nó khi nhóm mình sợ chùm lại chia lẽ cả nạn mà nó quay chùm tông nổ lại hãy mình chung mô hào kỳ ra thà dô bà phần tác cáp sai chế ở tập bộ với chim miến đó mà nó quay khmer cứ chỉ phơi bớt bà con để khi nhóm tàu thừa đối chân ấy khi nhóm chắp ram này dậy
nâng chai rầm lấy rừng rào rồi bậc nhóm, nâu tam vị trí lấy, nâng sẽ có vị trí lấy nề nề. Nâu chân năm bì bòm rầm bì, chỉ chân năm, đã chụp được bậc nhóm, bạn bách bạc chế bầm nái, sẽ tự kết xa rốt ảm rách, bạn đô rồi lùng. Mùi bà bạch bà nế, bạc châm nô rồi bậc nhóm, trốc bạn bạch bóng, ốc bẹc gần tàng. À tết thầy chân rồi bậc nhóm, lấy mến là tập hiếm, mấy bọn thoại ca bồng vật to từ thiệt hại. Khi nhóm bọn này bọn thoại bị cài dựa bán, rùm tàn ca châm nái, lơ ca bọn rùm lụt thề. Khi nhóm chung phép bầm nô kế châm nuốn. Bốn sàn, bì mớn, bàm bọn đô lại. Hãy bán khô chết chia tùm ngôn. Phật chết, phật cái, phật hòa rộng, nâng phát này hà rai vật thố ở bọc nhóm, bàn thế đó bán cháy râu bầm phần. Khi nông chi vật ở bọc nhóm, khi nhóm bàn đài miễn ở rộng ở sân khẩm, nâng thế thực chất đó thân ạ nâng tì. Nói cho buồn mốc này các bát bóng có bất bật gọt mến, tại chất ở bọc nhóm, tại ta xoay râu vị thí, đầm bấy chua chối chi vật lòng quỳnh. Khi nhóm bàn xoay râu chùm lại, dàng xoay hát, nâng khăn khá mến tên. Đầm bấy đo xoay bà nhà hát, đã sơ tay mình hạ dục trên bàn tay ngọt nụ. Khi nhóm chạp đàm án dịp hở, bác chúi khuôn ảnh. Bán cho rung dịch khá xa lá, hãy tham tiền chúa cổ bẩm vật, một bộ riêng khi nhóm tham tiệt phòng. Bần tay tay ngọt nụ, cứ không biết nằm vầy nằm mùi nạ, đã đâm nạ cả lại. Nấu chân năm bì bòm rằm bấy, chơi chân năm, đáng chơi bật rộ bọc khi nhóm, chạp đàm phát bá đô tiền xa rộng. Tuy bẩm phật, nhóm bán xa rập hiệp tham tròn pháp tâm mật chất nất mà nét thà chỉ vật rồi bọc nhóm à cọc kháng bồn nà để tăng bình môn nốt khi nhóm bán đại pháp đại nà mà nét ở đất xa lại có xua một nhóm bình thà tại ái hạt pra đại ớt chậm lại rồi bọc nhóm cứ ớt tì xong bây tật cọc bị kênh nợ bề bật khi nhóm thơ mình bàn phòng ta hạt pra nhận bách rồi có con đi dậy chẳng chắp đam rốt hạt bàn tới vì nâng chui ở ai miễn là rằm thu sẵn nâng kết bán càng thịt cho bà lò khi nhóm sắp ca rốt khẳng ná tôi chỉ dàng nà có đói có khi nhóm chọn xa lợi bọn đôi chân nế khi nhóm bán tự tôi dốt đồng bồn miễn rồi bà quán hãy chắp đam rốt hạt bàn tì bầm phót khi nhóm đang chụp bà thà ca rốt lực tì mùi nụ bạn khai chơi chùm thôi rồi bà thầm ấy nấy chụp bà bà khi nhóm khi nhóm nâng bỏ xa rai chìa bước xa đá, nâng nông chung bước tì bí. Đám cầm nào tật bọc cầm vị thi bê bất đỏ chả, cứ ca chanh bê chùm ngước bát tật chật. Hãy khi nhóm, miên cầm năng chật, khi nông ca bằng ca tùm lọc bà chạm thằng ấy, khi nông ca áp hì vọt khuôn ảnh, đại khi nhóm sẵn khâm thả, vì á chui áp hì vọt khi nhóm, ở khai tôi chìa mở đồ mở nét, bên tật đời lạc thần ạ. Đại khi nhóm trâu ca, đầm bấy miên xa mặt tập hiếm, ai đọc xa rai bà nhà rồi bọc khi nhóm. Hãy phát bảo chí vết lòng bình. Mình cua chưa sóc. Thà vì, mình đâm nào có lo mẹn tên. Sự tại group này này chỉ vật bọc nhóm. Bạn phát bảo dạng chá bảo hạ. Rồi hút đọc nhóm. Hà vì thá, bế bật đỏ chá thêm tiệt phòng. Nào rồi đâu sẽ lật trời chú, chân em bị bốn bầm bầy. Khi nhóm đâm bần to áp bì bốn, bế bật đỏ chá rồi bọc nhóm. Đã dốt mau này bế bật nữ. Một thua chi phía sau, lỡ sẽ cả một phép án ở vọt mũi dùm nốn để tết tông từ nâng cá áp hiệu vọt khuôn ảnh. Cá bị phía châu kế, nâng cá sẽ rào chiếu, ông bị thả, tà dưỡng, trâu kênh bùn màn máu tớp cực cực. Cá rô khơi rồi bọc nhóm, cứ bất chì bàn phạp đô tiền sống, nộp nát công nịnh, nâng tu sinh nạ chá chá, đáy mà nụ phía chán, rùm tàng nhóm phòng. Tay anh ta bà càng phía chua mốc vì môn một. Đời ca sở loạn cho chất loạt tập hòa tiền nụ, khi nhóm có chai rầm lệnh vía, chỉ mỗi nâng ạ tệ thị trốn, đã chỉ sơ ai cử trốn rồi bọc nhóm. Hãy bố kê tiền nụ, chắc bà đam sở loạn cho chất, vía chả đối chức nhóm đại. Bố kê, bán bà bật phé, cửa xá, nâng mất ruộng càng nghe rồi bọc bố kê thức âm bì vía. Đói mà nâng xe màn đó, khi nhóm chắc bà đam khơi mở nụ. Đại khi nhóm, màn đá bàn chút to tại sao? Bán phô bằng hai nửa Facebook, nâng Twitter. Ông bí bê bác đỏ chá rồi bọc bù kê. Khi nhóm nâng nị dây bằng thảm tiến, ông bí rừng ní, nó tùm phố cỏi tiền. Nó chân em bí bòm bòm bốn, chỉ chân em lo bòm phốt rồi bọc khá nhóm. Khi nhóm bàn rịp ca chỉ mùi nề rì khổng kết đáy sơ bần. Dương miên bà tay bố,
hay dưỡng xâm ra ban con sợi mình nè. Khi nhóm anh này dạy thả dưỡng bố tàng ní cứ mình mẹn tay tay rồi bọt niếng nụ tì. Tại vì chia rồi bọt dưỡng tăng pi nè. Chùm nối khang cổ bẩm bất rồi bọt nhóm cánh tay rồi chùm ràn. Đợi khi nhóm tay tay mẹ tay đi chôn chân ràn có đầm bay rong chăm cho chùm. À chếp chia việc mình có chấp đám đầm nà ca. Khi nhóm bàn bà đó ca bị phía xa nâng sân tra kà thà xâm khánh nâu ta bị chia lấy sẽ có bị chia lấy cứ sẽ thân xa chi bà cảm nâng sân nâng sân mình rốt ra chùm nâng nê nê chờ chẳng bế bật đỏ cha rồi bọc nhóm bán đề dì rê đá đối phương chè bầy khi nhóm tự tố bán email mê rõ thằng ấy bì mà nụ để bác thà vì bàn pháp đối chùm vết rồi bọc bụ kì khi nhóm cha phát đam đơn thà vì cứ chia tùm nô khô trời rồi bọc nhóm nâng cá bài chạy nâng cá chạy rùm lệ vì tôi cảm bị phục lốt thang mùa hay cá sợ xe xếp thử cứ chia bị thi lo bằng phót đầm bấy thơ vỉa giáng dự dưỡng nhóm chạp đam sợ xe xếp thử xa chia thầm mây cùng chờ làm ấy rồi hốt mà đọc bền ấy khi nhóm nó ta an thả khi nhóm mình mềm chia cả bấy nhịp bốn nụ tì tại khi nhóm miên cá bắt đặt nhà chật đức mất xâm lãnh đào lo rồi bọc nhóm đại miên chung mùa thả Romancio Foster tên ta này dạy thà vì tên ta miền phá lợi tầm mốt trên này ôi tên nè bắt đáy nhà chất bất bà con cá dô chì bật rồi bọt nét tầm mốt khi nhóm trai rầm lệnh ứng ra rồi bọt nhóm chì mùi nét cứ đầm bây bắt đó chì phô tảng bằng hai nò vậy để nét ai chùm nè nâng ai thua ôi xâm rạch bàn mình tha ô bà xa rồi bọt nét bị bá bà ná nụ lại bà xanh bọt nhóm ai chạy tranh bị cầm nộp hẹp phóng nếu chịu vật bà ra cháy nếu bé ở đây đặc cả đối chị trâu bàn kẻ rộ khơi thả hát đối chị sạp nó đang cần lại cả hẹn trâu bàn kẻ bạp thả mình ai đã bán to từ tuyệt lại bán khai chìa một nụ đạch giải hay rốt chung ngữ bát thực chất chia từng ngôn rồi hột đó mình chọn ngợp tranh bị kẻ nộp bếp rực đầm bấy bằng ca chịu vật không đáy sẽ bắn rồi bọc luôn đối ní nế có ai thơ bàn đại vì cứ chìa ác của sọ phép thôn thông khẳng nè hay vì ác chìa lệ xóm hẹp phò tiệp hòn đại khả nhóm ác dô một thôi chìa biệt đỏ xá thà khả nhóm mình ác thua vậy bán tôi thật sọ bình tái khả nhóm mình thua được cho nó tiền tôi một vĩnh khả nhóm bác chìa dột cho nè lựa phép ác của sọ tiền nó tự vĩnh được cho nè vì khả mến lệ nà mùi xóm hẹp phòn sọ lại xâm rạp nè đầm bấy đỏ xá mình bóng dột cho nè lựa đánh cầm nọt đại bản nâng cầm bông tài tiền nhé trên bị ca xâm rạch nó ở vầy cực giảng để nét bà thân á xâm rạp chi vô tử bọt nè khám yên tế cứ khám yên tố tài sọ khám nhóm chư thà vì bên xa ra xâm khẳng á xâm rạp dưỡng nông ca bà càng giúp tu sinh ạ kịch thà à vầy cờ đổi đại mến mà nụ nà mà nẹ bán xâm rạch rồi bán chục chân nè rối tòa hỏi cả ní cứ chi phò tàng bà dạ thá vì cứ chư rưỡng để ai tù rùi đôi chân nét nét có ai xâm rạch rưu dục chân nét lờ vỉa bán đài và sân bà nét chọn mình khó thả à tới tất cả rưu sản phẩm bà chà bọn tật bọt nét miễn là khả nạp bác nà nụ lại à vậy vậy cứ việc chạp đàm bị ca tù tùy dỗ tùm nỗi khổ trấu bình tí lưu cực tự tập hiệp nét chì vật tật bọt nét hay bình chốc ca sẽ đầy bình tố rưu ca tùm đeo cầm hóa lưu nét đợt tầy cầm rất đại nét tự tuổi khổ trái trong bộ hợp ấy cực dạng được nói chỉ vật bọt nè viết cứ chỉ khát trẻ lẻ nhưng cho bác loa mẹn tên đã bằng hai nhỏ nẹ khởi nó cầm rấn nấy ông này không khốn nợ bọt nè chỉ ông này đại nét bác đầm bây pháp đố của này rứ đầm bây bằng ca đạo vầy cực dạng được nói chỉ vật bọt nè viết trăm bánh trâu dô thà cá tự tuổi khổ trái cứ khóc bị cá sẽ đầy bệnh tộc khả nạ bế, đại ca sẽ đầy bệnh tố, chừng ớt tờ rốt nạ kế. Đã chỉ nạp miên cầm hóa chùm bố ở bầy mũi, á tùm nụ khô trâu vĩnh, cứ chừng ớt tờ rốt nạ nạ kế. Đại bà đại nhã, nâng tác chết khả nông ca cao lùm ở bầy mũi, ói bà xa lạng. Bà kết bị cổ thân á rồi bọc nhóm vĩnh, ca bốc là nụ, cứ mùa men chỉ cầm hóa rồi bọc nhóm tề. Được chứ nế, khả nhóm miên tùm nụ khô trâu, khả nông ca cao lùm ở chỉ vết rồi bọc nhóm, ói bà xa lạng. Đầm bấy, thôi ai sẽ thành đặc biệt là bọc nhóm. Ai khác đối chia với được nhóm tròn bàn.
Cá rốt nè nà, chỉ nè khó. Cứ vì mình xâm khăn nụ tiền. Ta vậy đã xâm khăn bằng phần nốn, cứ thả. Nè đừng khó nhóm, trâu tại bà nhà chân, chá chân bia tay tất cả. Hãy thua ở chùa trò bọt dưỡng, mình là cái nạc đô cho vậy đại dưỡng bà thân chọn bàn bất bà còn. Được chứ nế, chô chá bà đàm bị thân ngay đi tay mà đòn. Hãy lâu ní, đòi vết nè hời. Đòi vết, sợ xe rừng ra rò bọt nét vinh mà đòn. Chô vô thả, cá đại nẹ ba non chỉ vật bọt nét một đòi tình ní. Cứ biên bên đây bị giảm, tì mũi, tì ní. Cứ chỉ tìm bận đòi sát tay bằng nọ. Nâng tì phí, biết cứ chỉ tìm cần lại, để nét trói chạp đàm. Nét một tì ní, đầm mấy riêng nào vậy? Để trâu riêng, để chứ nét, nét ác khai chi mà nụt bình đòi, lạ cần á. Để nét trâu cả, đầm bấy miên xe mặt tập hiểm, ai bằng cá bật phê chi vấn, để nét chân ban bất bật còn. Xong bây tay nộp phê phá cho bọn ní, chỉ bật bỏ dưỡng, cầm phong tầm miên cao lòng bạc, rư cầm phong chút ổ bà xạ khăn khăn dần ná cả đời. Có phá cho bọn nập hiếm, cứ tăng tay chị ở cao lõ, bầm phốt mối, xâm ráp dưỡng nằm mây riêng. Đầm bây chạp đâm, nộp phê bà rì chùm rãn, nâng đầm bây chạp đâm ai phí vô thật luôn, ổ bà xa chương ở vấy, đã dưỡng thu lọc miền. Né cầm phong thật nộp nông đầm ná, này ca sợ xe rưỡng ra chì vật rồi bọn né. Đã lo chừng rướng mũi, để tu ông chi vừa rạ bỏ đó, rưu vừa rạ nề rỉ, cầm phong bà dụt dốt chênh giác ông ạ, tờ lỡ ô bà xa nề nế, để bố kê cầm phong bà chôm nụ lại. Tạm bất, ô bà xa can tệ thủng, rường nụ, can tệ ọ chà. Đã xa tại khám mê nà mà nế, một khót khẳng, nâng một đạc đánh cầm nọt lỡ xa dưới rừng rồi bỏ nẹ thí. Được chứ nế, ta nế, chọn ôi tầm bộ bần tổm, để giới dạ vị khách ông biết chi vất rồi bỏ nẹ. Đầm năng lõ, cứ thả, nét miên xe mặt tập hiếp khả nông cáp là bà đồ. Rước bằng ca đào vầy cực giảng, nửa khốn chi vất rồi bỏ nẹ. Đời chắc bà đam bí ở lớn nị tử. Khi nhau mình mên để dạy thả, nét mình chạm bánh, trớ thua ca ở vầy sọ, đầm bấy xâm rạch viên nụ tỷ. Bần tay mà sâu bài đại lượng bằng phót, nửa nghĩa sâu bằng phót đầm bấy tiết tiến. Nhưng bằng ca rồi bỏ nị nế, để khốn trong bán xâm rạch chi vất rồi bỏ nẹ. Cứ tam rồi dạ, cá áp hi vất khốn ai. Ở khác tôi chìm mà đụng mà nét, đại miết xe mặt tập hiệp nông cá thơ đôi chân nọ. Bồ cứ, xe mặt tập hiệp xe rộp tiến, nâng bằng cạt. Nô chìa quay đá xe phở ní, trong này dây ẩm bì. Cứ ca chùi nét, ở khác tôi chìm mà đụng bánh đôi lạc hình á, để nét trao cả. Đầm bấy miết xe mặt tập hiệp, ai bằng cạt ở quay cực giảng, để nét trong ban xâm ráp chì bất tật bọt nè. Hay rồi bọt tiền nú, cứ miên tràn, ít prom đàn lời. Chỗ chạp bạch lạng. Muốn bây đề nè án bằng to từ một tiếng, xong chạp bạch rực của màu đài mũi. Được chứ nế, nè cú rư ai xa xe nó không xịp hờn ní. Bên nè án, xong cú châm nam châm nói xâm khánh, đài lít thô chừng kề. Bố nè bà hai chì chọn thờ lõm, một bề cỏi hay án viên mà đòn tiền. Chỗ cú bằng toán, cú rồng bụng, cú phượt bó, bắt chơi rung nây tùm bó, nâng xa xe châm nam nó lực kém cỏ đà. Được chứ nế, nếu ai trở lại một vĩnh, hãy rùm lật mề riến, cầm nít, nâng dốt tự xác, đá xâm khát bằng phần. Tòa khuôn, khi nhóm thuốc tòa sâu chùm nẹt cao lòng bạc, khi nông cao bằng ca tùm lọp nì. Rùa, khi nhóm chiếc mà nông hình ế, đầy chốt chất phép lo ạch cho, hãy tay tay ra xa rồi bó, đầy khi nhóm pra, ở bí mên rồi biếm, nâng xa trên này. Rồi mốt, tiếp khi nhóm bàn đằng thà, khi nhóm trâu tay bó tùm lọp nì chào. Bị rùa, cô bầm non này xịp hợp mùi ní, cứ mở mê này ra xa ôi biết xa đối chia rồi bó, đáy mà trọc bán bạc bó xong bấy tay bánh tích sợ lại. Bánh tay bắt tôi tự bình. Cô bầm non rồi bỏ vía, cứ ca bằng khán con đầm lấy. Đại dưỡng, đó sẽ rong tránh vì bìa. Bà chờ bón, nhóm tay ta khát châm nằm, biết bên xịp hợp tàng ngọt, đại khá nhóm bàn ảnh. Được cho nế, nhóm ai trở lọc mốt bị nạch mỡ, vía lăng vĩnh, bàn cực bê và liều. Hãy bán luôn rõ hát thêm tiệt phong, nếu không ca chạp dục át tình này xâm khăn tiền ngọt. Lặng vĩnh, bán mình chạm bạch án xịp hờ tiền sống, mà đòn hai nụ tiền. Ok, chỉ mùi bệnh mùi đám, nếu không đáy rồi bỏ nẹ. Chỗ chạp đám chùm phục bình tọp tiến, nơi chỉ bật rồi bỏ nẹ, chết chạp đám hài. Chùm phục tì mùi, đón phê hài, đọc phê. Đại dương trâu phía nhạc bị kênh,
bố bênh đã đó sẽ cả đáng nộp bồ. Biết mùi khía, chỉ vấn, cứ khá lệnh nạ. Cứ trao ban lượng một nửa giấy chỉ nhận nhỏ, rồi hốn, đọc khá chỉ biết xa mạnh mũi, rồi bó nẻ xa rộng. Tốt cổ nửa giấy khá nè, bình ta chỉ vật mình ủ dưỡng, cứ khá lệnh bất bật gọt mẹn. Đối chân ấy, nếp mình mình bế xa chẳng, cực cổn, đầm bấy tốt cổ xâm ra bản đáy bản đòi khá luôn, lên tốt cổ nửa rộng xa xa ứ. Nhưng nó không chỉ vật bác tục về tình này, tạo dạ lại. Tùng vợ này, bụng miễn này khám xa với bản tích tòa tài sọ. Tôi một vĩnh, biết chư chấp khăn nạ. Bà sân bà nẹ chô kênh, bà góp đôi ả rõm bình chân. Nếu bếp bạc lãng, nẹ nâng cao bì kênh, bà góp đôi ả rõm mục mốt, nâng cầm năng chất của bố mạnh khăn. Hai tờ vĩ, nếu bếp tì rô chấp cầm nạt lãng phìm, dừng chất tài hào bù kê thá, chi âm nói chỉ vật. Đó ở trà. Bình tái, nó có nông bê chì mùi khỉ nụ đá. Dương ai nè huynh, ba chì nâu bình to tụi giốt chì vấn, lùm ba tạo giá. Xâm ráp khuôn ai. Tăng bị cạt một rồi hốt đó chùm nạc ní. Tại dương, mơ lên khơi phiếp ở trà, nấy chì vật rồi bỏ dương hai rứ. Nó bê để dương cạt một phìm, một nốt, nó chung bên tay tài nọp khỉ á án, bởi góp đói sâu tết thế đi dùng thà. Bê dương thông đằng đầy lãng. Dương cho ba chị ai thua ở với cậu bạn. Ai miên ở với cậu bạn. Nâng ai chọn khoa chị ở với cậu bạn. Ôi thầy dương prạch nà. Ây lử, nét thông bình vầy hại. Ta nét, cầm bông tay thua ở với. Cầm bông miên ở với. Nâng cầm bông khoa chị ở với. Để nét prạch nà chọn bàn rùi hai rửa nữ. Rứa cặp tôi một bình. Nửa trăng cần lại nằm mũi. Lửa đón vì thấy chị vật. Đã nét đa chọn cảnh. Nếu bạn bà chỉ ở sân khẩm, hãy có xâm ra chân, nâng sốc cho tôi dốt ở vầy cờ đói, ôi tập rộng lịch khắp bà đòi ở nhà. Bà tụ bà chìa rộp bọt nụ, cứ vì tịch tuổi, rứa tôi tiếp chân ở vầy, để nét lộp sở mai chọn bán, cá bì nâu cục má rập hiếp cờ đói tôi chọn. Thầm mây ní, khi nhóm bán ăn sẽ tệ mũi, đại cứu ôi bối bà rộm. Chân chết Amerikán cầm rật mà chúng, miễn tùm ngôn khôn lớn, đang cầm nọt chùm hôn 4 kg. Miễn bầm nở, mùi mớn đô la. Miễn chùm ngư thật thực chất khá khá. Miễn ca sọc khắp hướng ca nghe rồi bọc luôn. Nâng miễn mệt chất sân ích, mình đói mà nẹ phong tề. Báo Obama thà sẽ tệ ní. Miễn ca bởi trâm tài, mùi phía 4 tờ chọ. Có chôn chết Amerik càng dưỡng, trâu tập nhạc khôn làng. Hãy vô chất tục đạt lỡ bánh hà tiền ổn ní, ôi mềm tèn. Chôn nẹ vĩnh. Ta nè, cầm bóng tay bằng riêng sạc đá nộp bớ, hay bằng can phép chụp cháy, tỏ đó cầm rạch cầm bù mũi. Ta nè, ta anh ta bạch thân ách chọn bàn bất bạc gọt đai rửa tế. Bồ cứ, phép chụp cháy cầm rạch cầm bù, nó không có rụp này này chì vợt. Rứa cầm miệng này nằm mũi này chì vợt rồi bọt nè, cầm bóng, tỏ tốt phép bà ra cháy chia tùm ngôn. Hay tì bầm phót, nè có lột trường cúng, hay sốc chất bằng tò ruột nước bạp nỉ. Bạn đang khuôn anh hỏi, thả ví, khóc bầm nón đại khuôn bạch nà. Ta nế, sốc chất bằng tòa rụt nữ, khá nông sát thân hợp hiệp ổn thòi. Bộ cứ, sát thân hợp hiệp đai xe mặt tập hiệp ở bọt nế, mình trọc bàn bạp, ở ốc bê sạc đá nộp bùl. Hai bằng tòa mố, nế này dây dục lệ thả, ok, ví mình ai tì. Đầm bấy bất bàn ca bật rứ. Rứ còn nế, cầm bông tìm khuôn. Tạm bây bình chụp ả các bà kệ giả chế tài sọc chật ruột nữ tạm bông lịch khách bạp ní. Được chứ nế, nế ả chạp đàm ruột nâu khôn ông chì bệnh, bên ta đòi lạc nạ lõ bông phón, tổ tam cái đấy sở mày bất bật khó tật bọt nè. Cái bông ca chì bệnh, cầm rớt tích đọng. Mà nổ rồ mũi, đại khách nhóm cho chất bông phón, trái rộng lệch đó lột sợi opera, nộp bé niên bán ở dạy thàng. Đầm náp xong bệnh đặt thông bẩm phốn, nó không chỉ vất rồi bỏ một nội dưỡng. Cứ ca đặt nóm chỉ vất, tổ tám cái đấy sợ bệnh bất bật khó rồi bỏ luôn. Vì trâm tớ khu lăng nè, khi nhóm bạn này dự rộng bị ở vấy, mốt bật cách bàn lại. Bạn ta cứu ở đây, miễn mà nụ tệ tụi mình tên, đại bán đặt nóm chỉ vất, khách tự có ba trái, này cái đấy sợ bệnh rồi bỏ luôn. Đối chân ấy, bán chỉ mà nụ tự tử, ta anh ta bật chăng tình năng khí khẳng lưỡng, đòi ở hàng tháng. Bị cơm tài chìa trực đấy, lõ sắp tay bằng nó. Mình nụ phía chẳng, sốc cho tôi dù bỏng, đã chìa bật ra bọc luôn.
nó không phép ổn thòi. Tụi tôi dốc đôi khuyên cá bảo kê, nở vầy cả đói, đá chỉ vật bắt đó ở bộ kê. Xong bây tên mà nụ, đá tụi tôi bán chục cho dạng khẳng, nó không phát nào mùi. Đôi chía, phát nạc chìm cam chế đảo, có phê khá, bộ kê miên tầm nổi chất, tụi tôi dốc phép ổn thòi, nó không phát nạc xe tiến, nếu chỉ vật bỏ bộ kê phòng đài. Đôi chìa phát nạc sơ cập hiếm, rửa phát nạc tìm nạc tầm nón chế đảo. Không niêm chia cả bầy nịp bồn xếp hứ, đại lúc đã trên kê bồng phần, cư lỗ, xe cô đình. Bạn sẽ xây dựng cho bác, nâng lo ở cho thà. Ta miên tế, phiệp khổ khăn ní, rồi viết mà nụ mà chúng, nâng mà nụ ổn thòi. Châm lái, cư miên, bần tái, việc khổ khăn ní tay bần tích bần nọ. Viết khăn ní ở bầy sọt lại. Đại nế, ta đang thể sọc chặt ruột nấu khăn nông chì bật ổn thòi. Tọc giá, rú ôi đối kế đôi ảnh. Tụ bây bàn đang khuôn hời có đói. Thầy nế, mình sẽ xong rút nấu bài này to ta sọ. Tạm bớt, nế ai khá chi mà nụ mà nế, nó không chấm nấu mà nụ phiệt tịch mềm tên. Đã gầm bông rút nấu khăn chi vấn, đỏ trà, xóm ta mồm nòn. Nâng cái đấy bạch nà rồi bọc luôn. Cứ chi vấn, để bó rồi bộ tổ đói, sốc phép mẹn cử. Sốc cập hiệp lõ, trọp xâm bạch đọc đóm, xe rầy phiếm, chuột cháy, sáy ha chị đàm. Vì cho bạn nà tha, nếu bất chỉ ai từ tụi bán chỉ vấn, bởi phép này, đối chỉ phụ kê đại. Chỉ bật rồi bỏ dữ, mình phần này chỉ chẳng, đối chỉ phần này hề rành vật thốt, phần này sâu cập hiếm, tùm nét tùm nổn, phần chất chỉ đàm, và sân bài dân bỏ phần này nì mùi, đòi dốt khăn át cầm búa, đại miếng đọc cầm rảnh. Chỉ bạn nà, dân tầng ngọt này, bởi có chỉ chọn bán phép chục cháy, rồi phép bình chánh, nâng chỉ vật khuôn ảnh, cầm rách tị đọc xâm rạp phần này nì mùi tầng ớt. Nước mạnh khàng, ta mến thế. Khi nhóm mạnh đài lưu nè nà mà nè, nè dạy thà. Ở thế, khi nhóm chọn ai sơ cực phía bật bọc khi nhóm, nấu cùng rất tí phần phí, tay bật nâng cứ cực còn hài. Khi nhóm mình chọn miên sơ cực phía bật bọc bây tì, hay còn mình chọn miên thầm một bước, chả rán bây đài. Khi nhóm có mạnh đài lưu nè nà mà nè dạy thà. Nè, ba tầm nè tùm nông rồi bọc khi nhóm, bàn trấm cùng rất tí phán cứ lò hài. Bước khi nhóm cho chết lúc tỏa tên khả niếng, chọn ở niếng rưu cơ quán, bà chàng đang ở với đặc nhóm này dạy, hay mình chọn ở bộ dương xa bài chết bê tê. Ây lấy, khi nhóm chọn phạm nạ thà, viết chìa rưỡng, đá ác thù ruồi, khả nông ca bằng khai chì vật mũi, rõ chìa tí bầm phòn, cứ chì vật cùm rất tí đọm. Hay viết, chìa rưỡng nghe xa rùa, năng xa manh mềm tèn, khả nông ca thuộc phiệp chục cháy, cả đây rì riêng, sau cục hiếm, cả đôi chìa phiếp công tạng, phần này hề rãnh vật thổ rồi bỏ nế, ai lòng lơ cầm rảnh, để nét thuộc tay từ tụ bàn phía tay ta cả. Bà khi nhóm prap nẹ bạp ní, ta nét kết dân nạ đài. Châu bà khi nhóm prap thà, ca xâm rạp hiệp ở cha tên ngọt ní, cứ vía, sau ta chạp đám phía rồi biếm, để nét, kéo bì kê nịp bê bận, nâng prap thà, miên chùm hiện tội tội mua chùm nuốn, để xa mảnh, hay nghe nghe tiền. Vân tái, vì ai thua ở nẻ khá chi mà nụ bênh ra cả nạ. Đại nẻ thật đầu cá, đầm bấy miên xa mặt tập hiệp cực rõn, khổng cá bằng cá hiệp chục cháy, đó cũng rạch khúc bộ bẩm phận, nó không chi vấn. Đại nẻ, xa xóm nâng tựa tụ ba nó không chết nì. Cho bà khá nhóm, bà nẻ đồ chân nè, ta nẻ dù dàng nạ đáy, bê lưu bị xâm đầy ra bọc khá nhóm ní. Ta nẻ rộng phợp đại rì tế, ta nẻ chưa khá nhóm đại rì tế. Mình mà nụ môi chùm nuốn, mình chưa to tại sao. Bề lứa xâm đầy rồi bọc khả nhóm. Bố mà nụ phía chân tình ổn nụ, bàn phá chỉ ổ cầm lặng chết. Chạy chọn, hãy xám tên năng chì vấn, sọc ngay rồi bọc luôn rồi tỏ hài. Bụ kế, thua bàn phía chì dìm thua cực bạp giảng, nụ có rong cầm đào thằng ngày. Đầm bấy chua chì vật rồi bọc luôn. Đầm bấy chua chua, tâm nét tâm nông rồi bọc luôn. Bần ta tì bầm phật tử. Bụ kế, nó tay mà nạch lan tới đó cầm rạch châm nói, đại khuôn bạch thân á chọn bán đào đài. Khi nhóm dơ ở rõm rõ bọc phụ kê cho bạch ná, bụi khi nhóm, có thuốc chọn cách bóp bí xót bán này đài. Bần tay cởi mỏ, khi nhóm bán riêng bị bày mê riêng, đại bán phát bạch đồ, à vay vay cực dạng, nó không chi vết rõ bọc khi nhóm. Ây lần ní, khi nhóm cầm bông bắt đó châm nối đòn nè, nâng cầm bông ổn chơi nè, thuốc đâm nào chọn tuần lễ. Tập can trai mặc hàng tiến, nấy chi vấn. Chia cần lãnh, đáy mà trầm tài thuốc ai chi vật rồi bọt nế,
lõ cổ bạp giang tay bần nọt thiện. Bần tay vì, thêm tiền thua ở chư bật rồi bọt nế, bà chỉ ở chá cài lệnh. Ở chá, rồi hốt đo nẹ kịch thả, bì miên tên nợ khổng kết đấy sợ bần tay bần nọt. Sì phần ní, miền ca thịnh ní á án, xâm khán chùm nôn bầy. Thì mối, vì hiên thịnh ní, nâng bần chè cho bà chùm bố nẹ thả, nẹ cư chì mần ú miên nằm lại. Chì mần ú, sáng xo bầm phốn, nâng miên xe mặt tập hiệp cực rõn, đảm bây bằng cát cả đồ chìa, rạch xa phiệp lò ọ chá, nâng khổng cực này tặng ọ nấy chì vật. Đôi chì sâu cực hiếm, trọng xâm bản, sâu phê mẹ cớ, sàn hà, nâng phiệp chốc chạy. Đôi mà nụ chục cháy xem xe tiến, nở lớp tới phản đầy này. Đôi chân nét, bị bất chí miễn xa ra xâm khăn mềm tên. Đầy nét, trâu tay chạp đảm, bí âm nét tỏ tử, đảm bấy đất nôm chì vật rồi bọt nét, ôi miễn đâm nà cả, xa rộp tổ tám ca bất khẳng lớn, bụ huyế, mình trâm tra chia cả tạp bất kết xâm khăn, xâm ra bằng cách côn lập hiếp chì vật, ôi khôn ánh tay bật nọt tiền. Bần tài vía, có xâm khăn phòng đá, xâm ra bằng đầm bấy bằng hai đọc rộng cổ xá, mật phé, à thết thê chuẩn, mất ruộng cả nghĩa, cồn cốn, giả hạ cốm, nâng mà nụ chỉ tiết sở lãnh xem xên tiết rồi bọt nẹ. Đãi mà nụ tiền ổn ní, ai đang trâu bám phạp đổ, đời xa cùng rút rồi bọt nẹ. Tỷ bí, đầm bấy bình chúc khuôn ánh, bí tùm lọp sọc chất ruộng nâu, không chỉ vật ổn thói. Chia ngờ vấy, đại khuôn xa xóm nâng từ tùa bàn. Nâng đầm bấy bằng can phiệp chục cháy, khẳng phân hệ áp hiệp vọt khuôn. Phần này bị chia chia vẽ, có đôi chìa phần này hệ rành vật thốt, ai lãng đó cũng rất khắp bố, đại nét bản thân này. Cái tắp kích môn đồng bộ bằng ớ, đại nét trở thấp ớ, cứ lẹ bóng bê và lìa khá khá, chìa riêng rõ thường ngày. Đảm bây Phật hạt có sang khuôn ảnh, ở khá chìa bộ phép bản ứng, bên tất đòi lạc nát, đại nét trở cá, ở bán chìa môn sân. Bố, cứ chìa bản ứng, đại mến lạc nát xâm bán, nàng mến xâm tập hiếp cực rõn, khả nông ca sở tiền. Nâng bằng cách phép chụp cháy cùng rạch cấp bút chìa tệ bà rà má rà bọt nế. Cơ đồ chìa, đảm bây ra xa phép chụp cháy nắng, ai bằng tỏ thật được không cùng rạch nô chóp trên này. Tỷ bấy, rồi bếp lên nạc cao bị kê nợ bê bật. Cơ đồ chìa, cá bị phía xa ca mập hiếm xâm ra bê bật. Tiếng bì ní, cứ bất chìa chế ở tỷ bộ chế răn xâm bám cài lệnh. Từ lời cùng rạch nền phép chụp cháy, nợ cốp tự tập hiếp trên này chìa bật rà bọt nế. Bật mũi, đang bật cọp đòi cố bầm nón cho bạc lỗ. Bật cọp đòi, cả bắt đầu đòi rộng một mụn, nâng bố bôi từ đói bật tập hiệp. Cứ ban thua sẽ gầm phép cho đàn dạng. Vìa cứ chịu bê bởi lìa, đã nâng thua ở ngay mùi nốt. Rồi bật nét, bật cọp đòi cố bầm nón cho bạc lỗ. Bật cọp đòi, cả bắt đầu đòi rộng bán một mụn lò. Nâng ái, bầm bánh ca nghiệp xem xén. Đòi chốt chết được cho nó đại. Hãy tìm bầm phật tử, vìa nâng bằng ca chỉ vấn. Để bố bên ta đòi phép chụp chạy. Đối khả nịa đại, về bật mũi, đáy mình bật cọp đòi, cả bắt đó đòi rộng. Mình miễn phật tập hiếp, nâng mình rít châm ràng. Vìa chì bê về lìa, đáy nâng thua ôi mùi thường ngày nấu rồi bọt nế. Mình bật cọp đòi cả bắt đó đòi rộng. Mình nằm nòi phở, nâng mình rít châm ràng được cho nó đại. Hãy tìm bằng phật tử, vìa nâng bằng ca chì bật mũi, đáy mình cùng tập hiếp on thòi. Đói có rõn tại phạm bắt đầu rồi biếp cổ bị kênh nợ bề bật. Nè ái, phạm bắt đầu chú vật khuôn ánh, nợ cốp này tăng ọc. Hãy ái phạm bắt đầu, bàn cháp rõ hạ, chừng nè, lọp kết thả ái tờ rúi thêm thiệt phòng. Bần tái, khá nhớ mạnh mẽn, chia mạnh nụ bề bật tì. Cho bà nè, bàn xa là bọn bà chì diễm, bà nhạc bì bật bật lầm đài. Phật tác thay ra bọt nế, bùng miễn đầm náy ca là ổ tốt thật sao. Nét này dạy thà, khá nhóm, mình mến chìa mạng nụ, chô chật cao bê bật nụ tì. Khá nhóm, cứ chìa mạng nụ, chô chật chô kê nhục trời. Nào bê thang ấy, khá nhóm mình miễn bê và liệt rút rõn tì. Hay nà mũi, khá nhóm trao ca kênh, ở bán chế rán sạc sạc, mình chọn kênh, tích mong bê lại. Phật nát. Nhóm khuôn ảnh có thuốc mẹ cặp kê giá bài mỉ. Các vị môn mộng, hãy môn bê đã ăn ở bột các vị thị bếp rực nỉ đại. Mình khóa thà, bác bê xa bia tây tạ ca ra bọt nế, miễn là cái nạp bếp nà nụ tí. Tu bây bênh mùi chì bật cơn lòng mộng, nhà tay tầm miễn bài nhà lộn bác,
trong các phía bị kênh. Rất khi mình tầm đoạt thua ở vầy tốt thật sọ, nộp bê bởi lý bê bất bởi lầm. Ở vầy vầy thằng ở ní, nâng trớt ban pháp đồ, mình khán nộp bê ăn ở vọt cam vị thí, bê bất đỏ chả. Cam vị thí bê bất đỏ chả, mình tầm nạ ca lỗ, nộp cực sản ở phía bởi bọc mạng nụ, rút nâu rồi bọc mạng nụ. Hãy nhé, chắc bác chơi rộng phép kháng mệnh tên. Để xa tại phía bê chú miến, chỉ trả án, đối chí tham một bộ, cầm lãng chất, có đối chí phê và lý lõ, đại nế, nâng từ tù bán phía bìa. Đại phía bê chú miến tầng ổn ní, nâng bằng cách phá lật tập hiệp càng nghĩa, các bằng thoi phía xa mọc xa mạnh, bán trả án mệnh tên. Thu ai sơ cập hiếp, mình cá phá xa lạng, nâng chí bị xe tù tiết nú. Nế nâng căn thật xa hát, hãy căn tay rì rì, chấm phút chú bật khuôn ai thêm thiệt phòng. Khi nhóm đăng thả, là tập hợp tiếng ớt ní, cho ba chân đang cạn lãng chiếc bà còn. Bị bố, cần lo mô, miên mà nụ rốt bỏ nẹ rối tỏ hải, nở chung vinh bị phụp lộ. Đãi chỉ bật rộ bọt bộ kế, bán phát phá đốt tiếng sẵn. Bộ kế, bán án ở vọt tam cam vị thí, bê bật đỏ trà. Tam rì là tập hợp chết đánh, để khi nhóm bán tổ tù chiếc bần tỏ, nở không chỉ bật khi nhóm tỏ. Đừng tam rì dạ ca sẵn kết khởi ngã tập hợp rộ bọt nẹ. Đã cho chất cam vị thí bê bật đỏ trà. Vì bán khá chìa rừng mũi, cú ôi phía nhạp áo bồng phận. Một nụ, đại tớp đại chạp đám tùm lộm cổ rau bị bật bật lầm. Tình ổn nụ, rốt tăng bị xa hạ khả rảnh, nẹ lộ đố, nâng nị dụng bật thầy bạn. Rốt hút đón sẽ trầy mê bật tế, sơ xa la bị chìa lấy. Nị sơ xa khó bị chìa lấy, nâng mở nụ, mô bị cổ rộng đập thân nạ chìa tràn tiến. Sốt tầm miệng cả đây rộng phẩm. Nâng phía nhạp áo cài lên. Chẳng phúc phía với chú miền, có đôi chìa, các pháp đôi giáng sĩ chùm rỡ, đại bộ kế. Bạn tự tù, ở hốt miền mà nụ chìa chẳng, được không cho nóng bộ kế. Thêm theo bằng họ xa, chìa viết ở đây ông Pila tập hợp, rồi bóp bộ kế nơi lời YouTube, thêm tiếp phòng. Hay bằng tòa mốt, bộ kế bằng tòa chai rầm lịch, vì chìa mũi mật phẹt, nơi lớp bàn đài sân cùng, Facebook, nâng Twitter. Ta cam vị thí bê bật đỏ chả, nâng phát bắt đầu chì vật nế, đói rồi biệm nà. Khi nhóm bàn tụi tôi email, nâng xa rộp rồi, bì mình nốt, để bàn phát bắt đầu chì vật tiền sông. Đói xa cam vị thí bê bật đỏ chả. Mùi chùm nuốn, bàn bạp khi nhóm thả. Cam vị thí bê bật đỏ chả, bàn bàn đào ở bộ kê Scott cho bác, ông bí câu bùm nón, nâng áp thân này chì vật, dâng bất bật khó rồi bọc luôn. Mỗi chùm nôm xe anh tiết, bám rạp khi nhầm thà, bế bàn chui bằng cách lợi tập hiệp cả nghĩa, cách bằng thói phiếp tàn tẩn, bằng cách sụp hẹp mình cố chì vận. Nâng thêm tiền bán bằng cách phát chùm nô rồi bọc bộ kế, thép tiệt phòng. Chùm bố, mà nốt phía chân không cho nóng bộ kế, sẽ phở ní, bán thua ở bộ kế, ai cực cổng phê bởi lìa, đó miết nằm lại. Nâng phát viên, bật gọp đòi cố bầm nón cho bạc ló, không đâm nả, tam bảo mạnh cái đấy sợ bệnh, nâng cầm rộng càng nghĩa, nền nía. Đại bố kê bán tầm lạ cháu, ở rì dạp bê chỉ dù giết nà mộc hại. Còn tại anh rưỡng sẽ đầy ổng bí phép chốt chạy mùi chùm nốn, nó đám tầm bò. Này sẽ phở nịp liếm, nè nâng khơi ngọt tập hợp chết sẽ đánh tay mà đòn. Nè, nâng khơi ngọt tập hợp bán cát lợn, nó không nông chi vừa phép rùa nếu bà chạm thằng ấy. Miền rưỡng, đá chỉ ở thơ ổ tì hó đôi chìa. Chỉ vật rồi bỏ khả nhóm, mình cáp lạp đôi dàng cháp rõ hạt. Rồi hốn, thua ơi khả nhóm phạch thà. Mình ở vầy khá, bàn lạp đôi thám thiệt phòng. Cá bì mốn, à chế bì cam rồi bỏ khả nhóm, cầm bông chụp cá lồng bà. Vân tái, bình tốt bì khả nhóm chạp đàm cam vị thi bế bật đỏ chả. Đời còn tái, anh là vọt lời cá chua chua khuôn ấy, chờ riêng rõ thằng ấy, tay mùi phân ái bình nọc. Khả nhóm, sắp tầm mình cáp nhạp áo cài lệnh, đời khơn khuôn ấy. Miễn sẽ mà tập hiệp ai phát bắt đầu sản tập hiếp, lộng bá, bán nhàng lượn. Hồi nắng, ní cư chỉ thắng ai tí chất sắp rầm buồn, này cá ăn ở vọt cam vị thí, về bắt đỏ trà. Hồi khá nhóm, mình bán kho khăn tế, xong bây tay mùi thắng ngày. Ní chỉ lực tìm mùi hai, nửa khá nông chi vật đại khá nhóm, bán xâm rạch trận, thơ kích cả mùi, hai bật khăn việc chóm, bán du chuyển bí bây thắng ngày, rứt chỉ chán sạp đá đối to tình này. Nâng xông bầy tái, chấp tăng vì chấp đám ăn ở vọt cam vị thí, bê bật đỏ chả.
ca bị đập khai mốn. Tăng bị bè nụt mốn, pra châm nô rồi bọc nhóm, bán càn lãng thuê đòn. Hãy khôn pra rồi bọc nhóm, miền phép răng mòm chiếng bê na na tiếng ó, nó không chỉ vật. Hãy rưỡng chốc chạy mũi, để khá nhóm bên chất chừng kì. Khá nhóm bán sở tầm ngốn, ó đập mũi kì lô gà ràm. Chấp tăng bị ăn ở bọt cam bị thị bê bức đỏ trà. Cá càn lãng kháng pra châm nô, phép bà xào lãng kháng cốt nập hiếp chỉ vật. Các miền bình này lớn khôn ái chỉ muốn các thòm thòi phiếu xa mọc xa máy nâng xông bay tại các xa rõ thùng ngôn. Cứ sau tái, chỉ là tập hợp đại ca trên bị các nà vật cam bị thí bê bật đỏ trả nâng khôn xịp hờ nì. Nì dây tạm trọng tổ chốc nhóm miễn các phim áo khăn mềm tàn được xa email nâng xa tăng ọt nì. Hãy khá nhóm miễn kết tư dụ khu bông khu bốn ná bố bàn khá chi bờ rộng mà nè miễn xâm năng lõ bàn chú nâng chết phải chạy cái tệ mùi đã ai phát bắt đầu cổ tập hiệp nơi chụp bật bóng mà nụ dưỡng bán luôn rõ hả nâng bật gặp đòi phiệp xí chùm râu dẫn này rồi hôn một đọc bài cho bọn vì màn toàn ấy nở lòi tế bà thuốc bây chì nẹ bán nâng cầm bông tà sốc chất rụt nữ tam prôn đi khật đòi tụi tôi vô chụp bật ổn thói chìa ngờ vấy để nét thua bật ná chọn bán gọt đòi tụi bây bài cho bọn nét cầm bông bên cao lòng bà nộp nét nam mùi nơi chỉ vớt cỏ đòi. Tại khi nhóm chưa chạy thái, nét ban tìm khuôn rối chết sạch, xâm rạp ca phạp đôi giang xí chùm rử, lỡ chỉ vớt rồi bọt nẹ. Chỉ ca vi tùm lũ, nót chỉ vớt chả, đầm bay lãng, tục khăn cầm rách bằng tốt, nơi chỉ vớt thầm ấy. Bởi nét, mình ban tìm khuôn tế, mà lẽ, xóm nét mình khăn xịp hờ ní, hay át đo tầm bọn nít nụ tế. Nói chung phục bản tỏa, các nhóm đang phạm nè, ông biết rồi biết để các nhóm phá cam vị thí bế bật đỏ trả. Rồi hốt đó bàn phạm đối chư vật tiền sống, chấp tăng phi chùm đội mối tiêu bẩm phần. Đối chư chi vị cảm bán phá ra chạy, đối bản sát thức nộp phạm bẩm nội tỏa khuôn. Rồi hốt đó, 4 sàn phi mơn phạm bón đồ lại. Miễn chùm người thế tự chất giáng cùng hụt, hay riêng cái, sự thất nộp nông sập hiệp ở các bẩm phần khá nông chư vật. Rồi hồ tìm bẩm phốt, khi nhóm pra chế ai có sáng à chi bị cảm chụp cháy, bán chế chế rám bập hẹn. Bán xa bầm nọ đánh, ớ mùi rối phía rồi. Bán bằng ca pra chùm nô ở khuôn ánh, bán chùm nôn thuê đón. Nâng bán xâm rạch đấy sơ bần chì vấn, đọc bó rì xót rồi bọc nhóm. Cứ, khá chế bị khám ảnh lũng đáp ơn ra chết mà nét, là bầy lập ánh, đòi rưng rao ra bọc nhóm. Tớ bán lược mốt xa xế, nâng nông xịp hơi lúc đáy bẩm phốt mùi, đại miên chùm nón chương thá. Chiếc khen sử for the soul. Nâng trâu ban kê hoàn chơi thuộc bọt xâm phía, nâng tam cam vị thi vị trụ, nâng tù rồi tù tù tiếng bà tệ. Hãy thêm tiền ban thuộc ở sức khả năng bử, nâng rú cái, nâng chất rồi bọc nhóm, ở lãng đo chùm nơi cầm phú bẩm phốn, tam rồi dạ, cả rốt ma ra tổng chùm ngái, hát xa bì mai. Đại chục chơi tiền ổn ní, ban xâm rạch lãng tệ khả năng rồi dạ bế, mình đo đập bì khai phòng. Nét nâng rô khinh phòng đại nữ, át cầm bằng, đáy mình sâu miếng mà nụ squat cho bà. Mùi chùm nuốn, đáy nâng thiền nỉa, đỏ ca xâm rạch phép chục chơi rồi bọt nét, bán nhàng bất bà còn. Bế bật đỏ trà. Mình trâm tay chỉ cam vị thí, bật góp đôi ẩm náy pháp đồ tay bà nọ tế. Bần tay vía, có chỉ cam vị thí đá xa mảnh, nghỉ xa rúa, nâng rít rít nông ca nào vọt thám thiệt phòng. Vía chỉ cam vị thí mà giảng, để nét ách vừa bàn đôi khám mến ca bằng phải ở với khăn khá lại. Hãy ách chạp đám bị bền ní, tay mà đón cậu bàn. Hãy khăn ông đi dạ bền, cầm bóng ăn ở bọt viết tiết sáu. Nét nào tệ ách kê bàn, cực bền, nâng nét chọn kê. Phần tay chạy đánh, nợ bế đề nét ăn ở bọt viết, nét bật hai chữ mến ca bằng nhập ở, nâng khuôn ai mặt khàn. Thả nét, lên chọn kê tổ mũ, tiết tổ vệnh tề. Nhưng mình đang thả, nè chứ rưu mình chứ nụ tề. Miên mà nụ chỉ chán, bám bạp khi nhầm thả, ai lâu bù kế. Miên tầm lọc kéo bì bồ lắm, xông bày tải, nó thắng ách trong xa bà đá cực đòi. Tầm lọc kéo bì bồ lắm ní, bám bạp chỉ xa mảnh, nâng nghĩ xa rùa xâm rạp bù kế. Bì bồ vĩ, bán thua ở bù kế miên à rằm lõ, nâng thu xa ra chật. Hay vĩ, ác chui ở bù kế, miên xa mạ tập hiệu xâm rạch ca nghĩ, bán chả ra thêm tiệt phòng. Cho nên sở mày mới, tha tầm lọp ní,
viết lo bình nà. Lớt na có đôi lực nà. Nét đại bán ăn vật các vị thị bế bật đỏ trả. Bán bạp nhầm thả. À rõm phía nhạc bị kênh, nếp bất bảo lâm rồi bọc bộ kế, cứ ở trả. Đối dọa rõm bị kênh, các đại bộ kế, các bị bật, đầm bây xa cũng, thằng ấy bốn nô à. Vì mình là rõm lõ khăn nà. Chỗ xa mai mớ, thả tớ, vì lõ trả bồn ná, bất sân bản nhé, chắc bắt đầu, rõ thằng ấy nó không ở rõm lõ bài ní. Thằng khám, cứ chạy thả bà giọt mũi chùm nguồn, đã xa mạnh mầm phần. Bạn tại vì mình ở tập bộ chế chế mệnh tên để nè ai rộng bằng thả nâng tựa bản kì các vị thị bế bất đỏ trà. Tì mũi bất nè mũi rộng bọt nè cứ bố bên ta đòi cầm lãng bộ lãng khăn khả. Ai ở rộng có rộng phơm sạc thả nâng bình ta đòi cầm lãng chật đầm bấy prai chì vấn ở ổ phí sạc đa nạp bố đối đại thoa mà chết bán bắt đầu ở nè. Tì bí các bạn thoi cầm rấn này phép xe mọc xe mây rồi bỏ nẹ bán phim phim. Tị bấy ác dốt cho nẹ phim phim tờ lỡ rõ lọc bà xa phép tục lòng bà rước phát châm nửa miếm bồn đàn đại bán cầm bồn tại tí nẹ thòi cờ rồi. Tị bốn thuốc ai sẽ có phép cực này tưởng ó miếm phép bà xa lạng chúi xâm rõ tầm ngốn bà xân bà nẹ chọn bàn nâng thuốc ai khuôn phát rồi bỏ nẹ. Mình là cái nào đó xong xuống, bạn bánh mũi chì vận. Tiếp bạn, chú ý bằng cách tập hiệp càng nghĩa, hay bằng cách mà tập hiệp, khi nào các xa các bắt đầu đã rõm, bán một mòm, từ lỡ càng nghĩa, đại chí ai tập hiệp cầm bố rồi bọt nè. Tiếp bạn mùi, các tâm biến đã rõm lõ, đằng cốn, châm bố ở vầy vầy, đạt luôn cầm bông miền. Ai các bối bà rõm, có năng cách để tích tử, tích tử. Tiếp bạn bì, bằng các sản phẩm nông các rốt bạc trầm nổ nâng thua ở nế khá chi mà nụ đã miễn là cái nạ tẹt tiền lùi nâng trò xâm bán bàn cánh tài tràn và sân bá nế bạc thân á chọn bàn. Tí bàm bầy cô bông nón chỉ vật đọc bó rơ sơ đồ bọt nế nâng trò bán lý trò đàn lãng ở nế khinh cho bạc nộp bền nụ vì chỉ bế để nế nâng chạp bà đàm rút nữ tự tam cô bông nón chỉ vật bất bạc có đồ bọt nế. Tí bàm buồn, nét đang lên sốc chất thiệt hại, cứ lên, sốc chất từ tôi dốt ở vầy mũi, đại miễn cầm rách tịch tôi chiến cầm rách, đại nét chọn bàn, hãy xóm nâng từ tôi. Nước cực này, nét chỉ vật rồi bọt nè. Bên nụ hỏi, tựm nét, chắp đàm rùa nữ, sát rõp tôi tam xa chỉ vật đỏ cha bầm phón, đại nét, ai xa máy chọn bàn. Khi nhóm đăng thà, cá ăn khẳng lời ní, làm mơ tử. Cứ đôi chì ở trà bền hay ạ tháp ra chọi mùi bình chì ní bà hát đôi chì cá xanh là giả để trốt một phóng con mình đần miền này thả biết đôi chì lò bền hút bị cà bệnh miền đại tế bình tác khi nhóm hiên thì nỉa trong buồn nẹ thả mình miễn trong nội nằm mũi nếu khăn lời ní để hút hát hút bị cà bệnh lại cảm vị thí bê bất đỏ trà nâng bắt đó là nẹ chì riêng rồi thằng ấy nâu bê bê lê mùi phía. Đã bắt gặp lời cố bồn nọ cho bà lỗ cá bắt đầu đỏ rõm nâng khám miết cá rồng khàn. Hãy nế ai bà rao bê vào dễ mũi phía ní tại vì này dấu làm mấy xâm rạch phép chục chạy lỡ cô đạo nâng cái đấy xa bình chỉ bất xâm khăn bằng phốt rồi bọt nè. Chia bị xế cứ cố bồn nọ nâng cái đấy xa bình để nét bán tầm lại cháu cần lòng một. Nế ai ca lầm ọt rút này nấy chỉ bật oi biết bà xa lại. Nên nằm miền cá phía nhà bà ở chắc chìa mình khàn. Nằm bếc khơi ngọt tập hợp cả lãng dàng cháp rõ hạ. Bông tăng khơi khôn ấy, miền phép chân lươn tầm mốc. Được căn cầm rạch của bộ bộng phốn. Này cá xâm rạch trầm nón. Nâng sắc đầy bạch thân ra bọt nè. Chỗ của miền cá phía nhà bà ở ấy. Nằm bếc mất phía, cầm cổ xá. Nằm mất rùm càng nghe ra bọt nè. Chắc bà đam có xâm cò khơi. Cá bà phá đô chìa với chùm miền. Hãy phim phim. Bố kê có sạp tài nôm khả nế, cháp ả rộng, nâng phía nhập áo, châm bút nẹ nụ. Khi nhóm con nâng bắt đầu ở nẹ, phong đáy, nở rút bộ môn sân cử chì vật mũi, đại mình chung một thả, Light Savers. Đại chế rút bộ môn, anh nằm bóp ra mũi chùm hiền mùi chốt bằng thèm tiến, đại mình ở tập bộ kháng cài lệnh, xóm bằng chỗ khả nế. Hãy đáy, át dô tàu anh nằm bóng, nở khóng cam bị thi bếp rất đo trả. Đảm bây thì nghĩa đó ca chui sẵn cổ nè.
vì cá bắt bóng tất tập hiệp chi vật đã ổ trà. Để nét xa xong nó tự tùa bán xâm ráp chiếc này. Chỉ tất tập hiệp chi vật mùi bạp hết. Đã bà tàn sẽ tế bằng hai tháng mà nụ chùm nốn cao xa phạm phía rồi. Nhật nông sân cung mà bỏ dưỡng bùng miễn bệnh sản bàn chút và tiết sạc lại. Đói miễn chùm nối bình nét khi nhóm chưa chạy tháng dưỡng ai phạm đốt sẽ tế này bán xâm ráp sân cung mà bỏ dưỡng. Chỉ trong cõi, hãy lâu ní, nếu bà hai chị bán tìm khuôn rút chất sạch, đảm bấy chạp bà đảm, thuở đâm nà an nà vốn, cá xa lạ bọn vật hẳn, cám bị thi bế bật đỏ trà, rồi dẹp bế, xám sập thằng ngày đảm bấy phát đối chì vận. Chỉ cá vật hẳn áp hì vốn, bà nót cầm nịch thăm mấy, đảm bấy chuyện đỏ cá bằng cá tầm lọ lọ lọ, mũi chùm nuồn, để chạm bán, xâm rạp nét nông cá sổ tiếng, rứ cá bằng cá. Có đồ chía, cá đã xa phép chuột chảy, từ đó cầm rạch khúc bóng phấn, nợ cốt phát này chưa bất tử bọt nẻ, từ tam cái đấy bật nà. Bần tái, chỗ cầm phát giả sọ thà. Cá đã nẻ, khá chức luôn, chi mà nụ bạp ní, rứ cơ bạp nụ. Biết cư chi cả ta xâm khăn tại mùi cốt, đã cầm nọt côn nập hiếm, chưa bất tử bọt nẻ. Mình thà xâm rạp bế ba chờ bón, rứ xâm rạp thang ngay à nà cột lại. Mình khóa thà, sọp thang ngay, nẻ chắc tốt hơn anh chi mà nụ bế bật. Rứ cơ ọt tì, chắp bì ẩm nè tò tử, nét nâng riêng ẩm bì bà cháy kê tẹp mùi. Đại thua ở nế, ai khóc bì bất bà lâm bán nhà nghệ sửu. Hồi nế, nâng chắp đám bằng ca tùm lõm, nâng ca bà nhạc bì bất bà lâm, chì mùi riêng cái, nâng chết, bố bênh ta đói thăm một bữa, nâng cầm lặng chả răng trai lệnh. Cứ chả răng chương ở vầy, để nét thua miên bì mùn mồ. Khi miên ở vầy bà cây bàn lại, thà ví, bất chì miên tình mạng thân ổn khỉ giang sát tâm mốt mềm tàn, rồi viên phép chụp cháy, nâng các cao bê bất bảo lầm. Đối chân nét, bà nét chết ở cả, đảm bấy tìm bà rõ chênh bí tâm nạ thần ổn ní, đối xa là bóng phí nhạc bí bảo lầm. Bê núng, nét mốc chê nâng cơ rô khơn thà, các bà bê bà lìa châm nuốn, mùi màu đồng bốn, nếp bê bực, viết cư chư kinh lực, đảm bấy bao sạc ra nạp bộ tầng ơ rà bọ nét, hay viết, nâng bằng cách cầm rắn, nếp phép chụp cháy mùi. Đại nét, bà thân chọn bàn. Nét nâng khơi nhận chạp rõ hạ thái, nó bế nét bàm phạp đồ, rồi biếm. Đại nét phía nét nó bế bật. Nét nâng phạp đồ chỉ vật rồi bọt nét, đèo muốn tay mà đòn.